Et si les Pokémon avaient Tinder? Pokéminder. Salut, moi c'est Ronflex, 26 ans. Je suis consultant micro-sieste et optimisation, spécialisé dans le repos intense et le moindre effort. Je vis sur la route 11, allongé depuis 1999, littéralement allongé. Je bloque tout le passage. Mon type, normal, mais dans un leaking size. Je suis chaud pour un date, mais pas trop loin, pas trop longtemps et surtout pas trop tôt, car j'ai 99% d'absence au rendez-vous. Mais je te jure que je fais 100% des câlins. Un red flag? Ceux qui veulent bouger tout le week-end. Franchement, mon plan préféré c'est rien faire et ensemble. Un fun fact, j'ai déjà avalé un roucoule en dormant la bouche ouverte. Je me suis réveillé avec des plumes dans les narines. Sois pas droite si t'as une couette, ou des bras, ou juste un oreiller. C'est pas grave, ça me va. Et n'hésite pas à t'abonner. Pokéminder.